Él es Fernando, un niño con síndrome de West, con una hipotonía muscular, tiene ya 4 añitos y a raíz de los 2 años, una cosa así, empezó a tener mucha cantidad de problemas respiratorios, muchas infecciones de neumonías, bronquitis. Al no tener una fuerte tos, pues descubrimos la fisioterapia a través de la Fundación Síndrome de West, por supuesto a Vanessa, la fisiobronquial del moco, y nos ofreció pues tener esta máquina en casa, y lo que ayuda es a mover el moco, a producir una tos falsa, entonces el niño expulsa mejor la secreción y el moco. Luego, no obstante, hay que ayudarse uno a rastrear el moco para poder eliminarlo, si no se quedaría en la vía alta y podríamos tener algún inconveniente, pero vamos, por lo general la máquina es de muy gran ayuda. De hecho, desde que la tenemos, pues no hemos vuelto a ingresar, hemos tenido ingresos durante un año como 5 o 6 veces, y hará cosa de un año, 8 meses, no recuerdo bien desde que la tenemos, y ya no ha vuelto a tener más ingresos ni más neumonías, sigue con sus mocos, con sus flemas, con sus, como podéis comprobar, pero la verdad que fiebres y cosas de esas pues se solucionan bastante bien. ¿Cómo sería el manejo de la máquina? Pues la verdad que es bien sencillo. Pongo lo que inhala de aire, los segundos que quiero que exhale y la pausa para que el niño pueda volver a respirar, porque si no se nos asfixiaría. Para, pausa, sí. Respira y ahora introduce aire. Al producirle la tos, el moco sube. Voy a volver, que lo he movido todo un poco para que no tengamos. Sí, a ver si lo se pone al máximo y nos aspira Fernando. No lo tragamos. ¿Vale? Para que veáis un poco y la tos. ¿Okay? Ahora está metiendo aire, le saca, mete, saca. La verdad que ayuda a meter mucho aire a los pulmones, que es lo que necesita, aire el pulmón, porque los alvéolos se quedan totalmente colapsados de moco. Yo de hecho por eso le pongo aquí con algún cojín, me manejo bastante bien, una limpiecita de suero y hemos acabado por lo general, o sea que es rápido, la verdad. La máquina, cierto es que vale un dinero importante, entonces a través de la fundación y de esta empresa pues nos han hecho una gran ayuda y una gran aportación, y pues bueno, y hay otros niños pues que a través de la fundación también pues tienen rotativa la máquina y pues puede ser uso de disfrute, entre comillas, de todos, ¿sabes? Así que pues muchas gracias. Beso, mami. Un beso. ¡Mua! Claro, ahora ¡Bien! Así que bien.